Prête? Merci, là. Je me prête à aller percer ma poche du gazebo. Car, c'est ça. J'ai rendu une grosse poche et... Voyons. Et c'est en train de faire payer tout le gazebo. Comme il y en a plus qu'une. Oh my god. Aussi bon. C'est prêt? Ah! Continue, voilà. Ça ressemble à une vache. Ah oui. Ah non, t'as-tu tout sorti? Ben, t'aurais dû aller en bas. Ouais, mais ouais, mais il en reste pas mal encore, là. Ah! Moins que tout à l'heure. Là. Mais là, je vais tourner tomber. Oh my god. C'est que... Ah, ben, c'est plus mal, là.